Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinngorlugu nuannaarpara. Ja, ullumikkut marlunngornermi nunatsinni assammaassaartut pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni ulluisa aappaanni unammineq kingulleq aallartinngajaliivippoq. Uani unammissapput tassa Nuuk Nuummeersut aammalu K-1933 Qaqortumeersut. Taanna unammineq pingaaruteqartorujussuussaaq uani ulluni tulliuttuni unamminerit soorunami aamma apeqqutaallutik qanoq inissinnissaq eqqarsaatigalugu. Taanna tikitsinnagu tassa oqaatigeqqaarsinnaavarput aqagu angutit unamminerat pingaarutilerujussuaq, tassa Nagdlunguup aammalu timersoqatigiiffiup Nuup unamminissaat aqagu pingasunngornermi nalunaaqutaq 14.45 pingasunut tanneq quliiluat KNR1-ikkut aallakaatinneqartussaq aalajangerneqarsimavoq, tassa pingaaruteqarluinnarmat ulluni tulliuttuni kikkut qanoq inissinnissaanna taanna unammineq. Taamaattumik KNR2 Inatsisartut ataatsimiinneranni aallakaatitsisussaammat KNR1-ikkut aallakaatitsineq ingerlanneqassaaq, Inatsisartut ataatsimiinnerat naappat KNR2-mut aamma nuuttoqarumaarluni. Aajukuali takusinnaavagut tassa Nuup ammartai iserput. Kimmi tassa Kimmo Petersen una unammineq eqqaariikkatsitut pingaarutilerujussuuvoq. Aamma arnat indledende kampini tassa unamminerni siullerni inissinnissaat eqqarsaatigalugu ingammik ippassaq angusat eqqarsaatigigaanni Nuuk ajorsarpoq GSS-imut maannalu unammisassaat isertut maannakkut baanimut K-1933 Qaqortumeersut SAK-mut ajugaanikuupput, taamaattumik immaqa oqarsinnaavoq Nuuk akissaqanngilaq ajorsarsattuni uani unamminermi. Aap, tassa taamaattuinnarpoq. Uani soorunami unammersuarneq takigaluaqaaq, unamminissarsi suli amerlagaluaqaat. Immaqa una unammineq ukununnga marlunnut pingaaruteqarnerpaat ilaanniittutut taasinnaavarput. Inissinniunnissanut ullumikkut aalajangiisoqataasinnaammat. Tassa maannamut ippassaq unammineq eqqarsaatigigaanni K-33 arsartut aajukua takusinnaavagut, tassa K-33 marlunnik pointeqarpoq, Nuullu suli pointeqarnani, taamaattumik K-33 uani ajugaasinnaaguni sisamani pointeqalertussaanini atorluarsinnaavaa finale anguniarnissaanut. Aajuku takusinnaavagut K-33 arsartuusut. Susie Larsen, Nivi Wille, Julie Grube, Irene Petrussen, Bibi Lund Kielsen, Gerda Ingemann Geisler, Najannguaq Lyberth Vetterlein, Susanne Buch Sporheim, Donna Motzfeldt, Maja Motzfeldt Skovgaard, Ilu Josefsen, Mia Egede Rasmussen, Kulunnguaq Abelsen, kiisalu Marie Grube. Uanilu aamma takuarput ippassaq topscorerlisti ullumi siusinnerusukkut takuatsigu tassa Mia ippassaq isaatitsilluarpoq. Taannaasussaassagaluarlugu aamma Nuup assersuisuisa unitsinniagassaat uani unamminermi ajugaaniassagut. Aap. Taamaalluinnarpoq aamma unammineq ingerlaritsiarnerani isertoq Gerda Ingemann arsarnermi aqutsilluartartoq. Ilaminillu periarfissanik tunioraalluartartoq. Malunnarpoq isermat aamma arsarneq allanngortoq. Ilimagilluinnarpara aamma Nuummiut tassuunakkut arlaatigut piareersaateqarsimassasut. Ja. Aajuku tassa takusinnaavagut Nuup arsartui. Karen Lund Mølgaard, Pilunnguaq Olsen, Emilie Bjørn Christiansen, Clara Nielsen, Monika Olsen, Franziska Kleist, Aviana Kajammat. Sinneri angumerinngitsoorpagut. Tassa uani aamma pingaaruteqartussaassaaq målimiittut sorliit arsarluarnerunissaq uani unammineq aalajangerneqalerpat, tassani ippassaq aamma takuarput K-33 målmandiulluartorujussuuvoq Maja Motzfeldt Skovgaard aamma ullumikkut taanna pingaarutilerujussuussaaq. Aap, aamma illuatungaani inuusuttoq una Lille Isabel Ezekiassen Lennert aamma ukiut kingulliit unammersuarnerani takutitsilluartartoq aamma pissanganarpoq qanoq ullumikkut tigoraatigisinnaanera. Suu, aatsaannguaq tassa takuagut uani unamminermi siggartussat Anni Johansen aammalu Inuk Sørensen. Taakkua isiginnaartut tusaasinnaagut nipitorujussuusut taamaammat aamma qassertingaatsiartussaappalupput dommeriusut. Tassa taamaappoq. Aamma unammineq una pingaaruteqaqimmat arlaatigut naligiiffiusumik ingerlasoqassappat dommeriulluni aamma soorunami pressimik malugineqarsinnaasimassaaq. Suu. Tassa unammineq erniinnannguaq aallartissaaq pissanganartorujussuuvorlu. Soorlu oqaatigereerput pointit eqqarsaatigalugit naggataani tassa arfininngorpat ilissinniunnerit aallartinnissaannut aammalu sapaatiuppat finalefissanut, trinngorniuffissanut una unammineq pingaarutilerujussuuvoq. Tassami maannamut GSS sisamanik pointeqarpoq. K33 aamma GSS U20 marlunnik taama pointeqarput, taavalu Nuuk, Nagdlunguaq aamma marlunnik pointeqarpoq, taavalu Nuuk Philip pointeqarnani. Taamaattumik pingaarutilerujussuusutut oqaatigisariaqarparput. Eqqaaqqiinnassavarput aamma tassa aatsaannguaq oqaatigisarput aqagu angutit unamminissaat nalunaaqutaq pingasunut tanneq quliiluat Nagdlunguaq aamma Nuuk unamminissaa KNR 1-ikkut aallakaatinneqassaaq toqqaannartumik tassa unammineq pingaarutilerujussuusussaammat soorlu aatsaannguaq una aamma arnat unamminerat eqqaagipput kikkut inissinniunnissaannut qanoq inissinnissaannut taamaattumik KNR 1-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarnissaa aalajangerneqarsimasoq. Nalunaaqutaq pingasoqeqqataqaannginnerani taanna arfineq-marluk missaani unammineq aallakaatinneqarluni aallartissaaq. Makitsinermi K33 aallarteqqaartussatut aalajangerneqarsimavoq Nuuk assersuissasoq. Målimiittoq tassa takusinnaavarput aatsaannguaq eqqaasat Lili Isabel Ezekiassen Lennert. Ippassaq arsarluartorujussuuvoq GSS-imut unamminerminni. Aap. Tassa Lili utaqqisinnaassuseqarluni assersueriaaseqaraangami arsaq amerlasuut tigusinnaasarpai. Soorunami aamma forsvarimi assersuisuni ikiorneqarluarneq taanna pingaaruteqassaaq uani unamminermi. Ja. Tassa uani eqqaasinnaavarput aatsaannguaq eqqaagakkit Kertaraq Ingemann Geisler, tassa Ilulissani najugaqarpoq kisianni Qaqortormiut ilagivai taamaattumik imatut ulluinnarni sungiusaqatigiinneq ajorpai kisianni assammik arsallaqqeqigami ingerlaannaq pulasutut isikkoqarpoq. Aap. Tassuunakkut soorunami arlaatigut immaqa piffissani eqquineq timing arlaatigut akunnattoorfeqalaarsinnaanera soorunami takussutissartaqarumaarpoq. Eqqaariikkattut assammik arsallaqqeqigami arlaatigut pikkoriffinnut aamma atorluarsinnaavai. K33 periarfissarsiorput, Mia Rasmussen. Nappaareerami dommeri. Aamma Kertaraq atorluarpaa uani sinaani Pernaa Motzfeldt ilummut appannera. Nuummiut pisaritiffigivaat. Aap, Kertararlu Ingemann Geisler atorluaalluni inissamik. Uani Nuummiut assersuisui paarlaattoornermi tassani aamma kinguneqartoq Pernaa titarnermut pulanera paatsooqatigiittoorlutik. Kertaraq isuani periarfissarujussuarmik pissarsivoq. Nuuk periarfissarsiorput. Omgangimi aallartinniarlutik. Assut Inussivik nipeqarluarpoq. Aap. Aamma ulikkaangajaanertagunarpoq. Ja. Qaqortormiut tusaaneqarsinnaalluarput. Aap. Aamma Nuummiut. Aamma Nuuk. Alingiilersuit. Nummer 3. Nummer 3 isertitsivoq. Emilie Bjørn Christensen. Nuuk Ataatsimoortikkut isertitsivoq nummer 3, Emilie Bjørn. K-33 qeqqani Bibi Lund Kielsen aallartippoq. Saamiata tungaani Gerda Ingemann Geisler. Kalappiata tungaani Mia Rasmussen. Ponna Motzfeldt isertitseraluarpoq målilli qulaallugit. Aap. Aviana Kajammat aamma sinaani inissaqarluarluni atorluarpaa. Nuuk marloraartillugu. Tassa Nuummiut iluatsippaat arsaq ingerlatiinnarlugu. Aap. Pisaritinnaveersaarlutik. Aap. Nuuk marloraartillugu isertitsivoq nummer 7, Aviana. Saamiata tungaani unamminerup aallartinnerani periarfissat K-33 pissarsiariaqattaarpai aammalu aana. Kertaaq atorluarluni aamma. Kuttaqiami. Ja. Kertaaq. Isertitami aappassaat. Ingerlaannarlu Nuumminngaanniit nummer 17, Rikke Christiansen, isertitsilluni. Taakkua utipallannissaq uanilu assersuinermi inissipallannissaq qanoq pingaaruteqartiginera aamma takuteqqiinnarpaa, Nuummiut sukkasuumik aallartinnermikkut periarfissaq annertooq pissarsiarami. Anna Motzfeldt. Mia Rasmussen. Bibi Lund Kielsen. Aviana Kajammat. Arsaq siulliuffigalugu tiguaa aammalumi kontra. Pissarsiaralugu isertillugulu arsaq. Isertitami aappassaat. Nuuk sisamaqartillugu. Malunnarpoq Nuuk ippassaq immaqa K-33 namminera saassussineralu marserluarsimavaat Mia eqqumaffigisorujussuuaat. Aap. Taakani tungaani. Suu. Isumaqat. Saamigissorujussuugami Mia inissaqartitaagami assut atorluaasarami. Kertaaq. Aamma titarnerup killianut. Ajunngivissumik aamma tunniunneqarpoq. Kalappiata tungaaninngaanniit ilummut appakaassimasoq nummer 14, Susanne Bak Sporsheim. Isertitani siulleq. K-33 isertitaasa pingajussaat. Tassa unammineq siulleq ajornartuaannarami nalileruminaattarluni piareersarnissamut. Aap. Ukua ippassaq unammereernikuugamik piareersarluarnikuunerunissaat ullumi ilimanarpoq aanalu aamma takusinnaavarput nummer 9 Nuummi. Nanna Chemnitz Frederiksen isertitsivoq. Mia Egede Rasmussen. Tassani pingaaruteqarpoq assersuinermi isumaqatigiissutit arlaatigut aaqqinnissaat silataani måleriartut, immaqa oqaraanni friskuderlutik. Ja. Taakkua ajornanngippallaarpoq taamatut måleriarnissaq unammineq taama pingaaruteqartigisumik. Sapinngisamik akornusersorluarlugit siuarfigisarlugit iliuuseqarfigisariaqarpaat K-33. Ja. Aatsaannguaq Kertaaq alluarpallaarsimasoq dommerit nalilerpaat taamaattumik Nuup arsaq tiguaat. Periarfissarsioqqilappullu. Kisianni arsaq sinaanut anisillugu. Uani aamma K-33 immaqa assersuerniarnerminni maluginiarsimavaat Sandra Rudberg titarnerup killinganiittartoq paarilluarneqartariaqartoq. Tassuunakkullu immaqa siuanngitsoornermik kinguneqartitsisartut. Malunnarpoq marluk tikeqqaannangajavippaat. Aap. Gitte Lund Kielsen. Mia Egede Rasmussen. Sinaanut. Inuuteqqillugu. Gerda Ingemann Geisler. Sandra Rutbergimilli. Nuummi assersuinermi inissisimalluarpoq. Malunnarpoq. Taanna K-33 ammarniarsarinissaa aamma utaqqisinnaammat tassani. Aap. Apeqqutaasorujussuussaaq. Aammalu aana iluatsippaat. Kisianni målimiittoq. Lili Isabel Ezekiassen Lennert. Inissisimalluarpoq takusinnaavarput. K-33 torrallakkaluarpaat tigutereeqqagaluarluni titarnerup killinganiit kisianni arsaq ingerlateqqikkamiuk. Aap. Iliminut tunniullugu. Tassa taanna sakkussaa aamma ilagivaat tigummitikkaluarluni arsaq tunniussinnaaneq. Aap. Nuuk periarfissarsioqqipput. Titarnerup killingani assersuisoqarsimammat dommerit najugarpaat straffiussasoq takusinnaavarput aana, ja, Borna Motzfeldt, ja, iluaniikkami. Aviana Kajammat isertitseriarneri arlallit isertittarpai aamma tassani. Aamma isertillugu. Isertitami pingajussaat. Nuuk arfinilaartillugu isertitsivoq nummer 7, Aviana. 6-3, minutsit qulingiluangajaat ingerlareersut. K-33 suli uku sinaaniittut bakkit aallartisinnissaat amigaatigilaarpaat. Aamma iluatsippaat titarnerup killinganut. Tamatumuuna nummer 13. Ingvar. Ingvar Lyberth Vetterlein. Lyberth Vetterlein. Aamma K-33 målimiittua. Susie Larsen. K-33 periarfissarsioqqilerpoq nikingassutaasa måli ataasiinnanngornissaanut. Gerda Ingemann Geisler. Mia Egede Rasmussen. Qeqqanilu Bibi Lund Kielsen tunioraarput. Nanna Kenneth Frederiksen. Isertitsisimammat straffertussanngortinneqarput. Immaqa tassani sanianiittup ikiornerulaarsinnaagaluarpaa assersuisup. Uani immaqa aamma Nanna anillaqqanerulluni naapiarnerusimasuuguni taava sanianiittup ikiunissamut periarfissaqartissimassagaluarpaa. Ja. Uani titarnerup killingani naaperiarami. Mia Rasmussen isertitsivoq. Tassa mål nikingassutaasa ataasiinnanngorpoq. Mia isertitaasa siulleq. Minutsit qulit sinnilaannguarpai, minutsillu marluk tulliuttut. Nuuk ataatsimik ikinnerupput, kisianni målimiittoq isersimatiinnarpaat. Aap. Tredive overgang. Streg marlunngorlugu. Aviana uteqqippoq. Assoraluarpaat K-33-miut kisianni arsaq iserpoq, tassa målimiittoq. Ukullattuaattarpaa, ja. Nummer 17 Nuummi Rikke Siv Christiansen isertitsisoralugu. Nuuk arfineq-marlunngorput. K-33 uani amerlanerunertik arlaatigut atorluarniarnerpaat. Sukertaa tassuuna puliniallaqqittarami. Aap. Uani isumaqatigiissummik. Ajornannginnavillugu Pipi Lund Kielsen isertitsivoq. Una eqqaagakkiga K-33 immaqa overtalimi taasartagaanni isumaqatigiissut aalajangersimasut atornagu, stregi arsaaffiup illuatungaanut iliinnariarlugu pressi aallartillugu ingerlappaat. Taama uani Keertaaraq illuatungaani periarfissinniarlugu. Aamma immaqa Nuup atorluarsinnaagaluarpaa. Aviana taajammat inissilluarlugu arsaq isertitseqqippoq. Arsamik aqutsillaqqippoq assut målerialernermi. K-33 målimiittuminni paarlaapput Maja Skovgaard. Motzfeldt. Aap, Motzfeldt Skovgaard isertinneqarluni. Aatsaannguaq meqqaniarlugu K-33 talerpiata tungaani sinaaniit talerpiummat immaqa Nuup taanna. Aap, ammaannerulaarlugu iliuuseqarsinnaagaluarpoq tassa. Taanna assersuinermi ataatsimik amigaateqarnermi isumaqatigiissutit annikitsut tassuunatigut pilersinneqarsinnaagaluarput immaqa måleriarsinnaasoq. Målmandi tigusinnaasaa chanceqarnerpaaq ujartorlugu. Tarnuu killingani ilummut appakaattoq Sandra Rundberg tunineqarmat. Tarnuu killingani. Ja, assersuisoqarsimammat Nuuk straffertussanngorpoq Aviana Kaajammat. Taamaasilluni Nuuk isertitaasa qulingiluassaat. Aviana Kaajammat isertippaa, isertitami tallimassaat. Isertitsivoq nummer 7, Aviana. Taamaasilluni aamma takusinnaavarput K-33-mi. Keertaaraq Ingemann Geisler qeqqanut inissinneqarsimavoq Bona Motzfeldt saamiata tungaanut inissillugu. Taavalu nummer 5 sinaani Irene Petrussen. Rundgang. Taanna. Periarfigineqannginnami atorluarpaa. K-33 isertitaasa arfineq-aappassaat isertillugu. Tassani malunnarpoq Nuup ukua silataaniittut allat nakkutigigamikkit. Aap. Borna inissaqartilluaramikku Bornap atorluaraa. Suu. Ai. Manna. Henrik Frederiksen isertitseriarpoq målilli qulaallugit. Keertaaraq. Tarnuu killingani tunniuteriaraluarpaa. Kisianni. Uani aamma malunnarpoq Aviana Kaajammat Mia tungaani sassasilluni piareersimalluni assersuisoq. Immaqa Nuummiut isumaqatigiissutaanni tassani arlaanni ilaasimassaaq. Ja, piareersarnerminni eqqartugaasa ilagisimarpasippaat. Aap. Liana Pusikorsuit. Tigineqartut aamma målimiittoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Ingaassillualaarpoq. Sandra Rudberg. Kinneqanngivilluni tunisittoq. Isertitseriaraluartoq asserpaa. Aap. K-33 periarfissarsioqqilerput. Borna Motzfeldt, Keertaaraq Ingemann Geisler. Rundgang. Tarnuu killingani aana arpattoq takuneqanngitsoraluarpoq. Aap. Mia Egede Rasmussen. Ja, appakaatingajalluinnarpoq. Borna Motzfeldt, Keertaaraq. Aamma appakaalluni isertitseqqippoq. Keertaaraq tassa. Salloqittaallaqqissorujussuugami. Arsaq tunniuttuusaarlugu. Forsvarip inissisimanerani atuallaqqillunilu uani nikeriasaarnermik iliuuserisamini aamma periarfissamik annertuumik pissarsisarput. Assersuisut sillimaffigilluinnartariaqaramikku. Aap. Keertaaraq arsaq tigummitillugu. Aap. Tassani aamma pingaaruteqarpoq. paarinnittut imminnut qaninnissaat. Ja. Uani Aviana silataaninngaanniit. Ja. Piareersimaffigineqannginnami. Aap. K-33 tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersut, team timeout. Træk vejret. Det er slet ikke så tosset, det her. De gange, vi holder aftalerne, får spillet nogle afleveringer, så får vi de gode chancer og kommer igennem. Vi skal blive ved med at spille de her lange angreb. Vi skal ikke lade os stresse, at de går frem eller noget. Og fløje altid være spilbare, fordi de kommer langt frem på begge backs. Gode forfinteløb. Fortsæt med det. Og så ind og lave de gennembrud. Når de går frem, så bliver der plads alle de andre steder. Ja. Kan vi prøve en, jeg kender, fløjkryds, og så centerkryds til Mia? Og så kan stregen være på til siden, Mia, hun Vi får lige den i første angreb, så får du en pause bagefter. Du får en pause bagefter. Du får lige et angreb mere. Hey, kom her, videre! Sungiusaasup Rasmus Kjærløv Svendsenip saassussineq eqqartorpaa, assersuineq eqqaanngilaa immaqa tassunga nammagisimaariinnissimavoq uani saassussinermi eqqartorpaa utaqqisinnaassuseq. Taavalu uku isumaqatigiissutitik atuaramikkit tassa ilummut periarfissanik pitsaasunik pissarsiarnertik. Aap, uani aamma eqqaallatsiarpaa siuaqqajaagaluarpata ulapilersoornermik imaat. Ulapilersoornaveersaarnissartik taavalu isumaqatigiissutit ingerlatatik utaqqisinnaassuseqarlutik ingerlatissallugit. Aamma Ponna aqqakaatsualaarpoq. Nuup assersuisuisa tackleramikku naammassinnginnamikku. Aap. Aamma Nuuk illuatungaani tassa ingerlateqartaarnerani aamma nummer 3, Emilie Bjørn Christensen, isertitsoralugu aamma isertitseqqipput. Nuuk aqqanileqartillugu isertitsivoq nummer 3, Emilie Bjørn. Isertitat tassunga måli marlunnut soorlu piffissaq sivitsulaartumik nikingassutaasaqattaaginnavipput. Ja, malunnarpoq. K-33 isertitsisorlu Nuuk illuatungaani sukkasuumik ingerlatseriaaseqarlutik isertitsipallattarput. Assersuinermi suli aallartittoqanngilaq oqarsinnaavugut tassami. Assersuinermi suli iluatsittoqanngilaq holdinut ukunani marlunni. Aap, uanili takusinnaavarput aamma kisianni Nuummiut Mia piareersimaffigilluaraat. Uani suli unamminermi suli isertitaqarsorigulaa. Ja. Aap. Straffemi ataatsimik isertitaqarpoq. Aap, uani silataaninngaanniit piareersimaffigilluarpaat. Taamaattumik aamma maannakkut takusinnaavarput bakkimut. Illuatungaanut Saamimmut, Saamiugaluarluni inissippoq. Ponna aamma inissinnartoorluni atorluaavoq. Uani tassa Nuup sassasiffiginera tassani. Taama akeqarpoq. Suu. Arlaatigut sungiusaasut toqqaasariaqassapput. Suu. Inissaqartitsissanersoq imaluunniit. Uani. Isertitsineq atuuttussaatigineqarsimanngilaq. Uani takussavarput, titarneq tummaqqarpasikkumaarpoq toreerluni isertitseriarsimanngilaq. Aap. Oqartariaqassaagut immaqa forsvarimi aallartittartut uani unamminermi siuarnerulaarsinnaassapput. Ai. Aamma sukkasuumik Nuuk. Nuunu Maria Lukassen. Nuunu Maria sukkalluinnartuugamik nukkanini atorluarpaa. Aap. Uanilu unamminermi isertitani siulleq. Nuuk aqqaneq-marloqartillugu isertitsivoq nummer 8, Nuunu Maria. Minutsit 20-ngajaat ingerlareerput. Nuuk aqqaneq-marloqaqqavoq. K-33 qulaaqqalluni unammineq nuannerluinnarpoq. Suu. Ja. Aamma Motzfeldt. Aap, kiisami Mia tunissualaavinneqarluni. Aap. Avataaniit isertitani siulleq. 12-11. Taava qasuersaartinneqalaarpoq. Nuummi aamma Clara Nielsen isertinneqarsimavoq. Aamma Mila Stenholt. Dommerip killingani Sandra Rudberg. Tamatumuuna iliumut tikissimaneqannginnermi atorluarlugu. Aap, angininilu aamma. Ja. Atorluarlugu. Aamma Aviana Kaajammat Sandra Rudbergilu meeraaltillit ittarnikuugamik. Aap. Imminnut sungiusimalluaramik. Suu. Aviana Kaajammat taamaammat tunivaa. Uani Nuummiut malunnarpoq aamma sassasilaarlutik assersuisut. Taannali soqutiginagu Mia Rasmussen ungasianik inissilluarlugu isertitsivoq. Tassa taanna Nuummiut pinngitsoortinniagassaat Miap aallartinnissaa. Suu. Ikast. Nuuk periarfissarsiorput, Clara Nielsen. Siorna killinganut. Pingasuugamik sanileriittut. Aap. Taanna Nuup immaqa arlaatigut illuatungaani inissaqarnissaminut atorluarsinnaagaluarpaa. Suu. Siorna killinganut. Naveersaarlugu. Utersaarnerani Aviana Kaajammat arsaq siulliuffigalugu isertitami arfineq-pingajussaat. Oqalunneq arfineq-aappassaat. Aap. Arfineq-pingajussaat taanna ataaseq oqartartuunarami. Assorsualaavikkaluarpaa Maja Motzfeldt Skovgaard aatsaannguaq arsaq. Ja. Tassa taakkua arsaq utersaartut sapinngisamik tamarluinnarmik pissarsiarineqarnissaat. Ja. Ingammik assersuisuulluni. Pingaaruteqarput unammineq taama naligiiffiutigisumik. Siorna killinganut inuuteriaraluarpaat. 33. Aamma Maja assorsuarpoq. Isernermi kingorna. Muminnermi eqqartortussaassagunarpaa taanna qanoq. Ja. Isertitseriaraangamik isertitserfigisarnissaa. Aamma Nuummiut immaqa nalilersorsinnaavaat uani soorlu takusinnaavarput saamiata tungaani pakki siuarfigerujussuarpaat pisariaqarpa imaluunniit ila. Ja, tassani. Nalilersuilluarnissaq kina ulorianarpa kina. Aap. Nuunu Maja Lukassenip isikkamini arsaq attoramiuk. Uani aamma taanna eqqaasat siuarujussuaqattaarneq ila forsvarimi arlaatigut, aana inissarujussuarmik. Ja, inissarujussuarmik pilersitsisinnaasarami. Ja. Nuunu Maja Lukassen. Sukkalinni aamma atorluaqqillugu kontrami isertitsivoq. Unamminermi isertitat nikingassutaat soorlu aatsaat pingasunngorpoq. Ja. Uani sassasinnerat assersuisut atorluanngitsooqattaalaaramikku saassussinerit kingulliit immaqa Gertaq isertissinnaavaa K-33-miut. Ja. Atorluaqqinniarunikku. Aap. Aluilaaqqavaat Gertaaqqap. Una allaqqanera. Ja. Arsarneq, floweqarnera taanna kataallaqqagamikku. Ja. Aamma Maja Motzfeldt Skovgaard asseeqqippoq. Viviane Kajama isertitseriaraluartoq. Aamma periarfissaq. 100 procentiunnginnami pressertingaatsiarami. Ja. Maarsa tutseqqaalaarsimasinnaagaluarpaat periarfissaq anneq utaqqilaarlugu. Ja. Minut 25 ingerlareerput. K-33 periarfissarsioqqipput. Aamma ilummut appakaalluarluni. Nummer 3, Levi Wiele, Levi Wiele. Uani unamminermi isertitani siulleq. Tassani assersuisut immaqa talerpiummat arlaatigut. Takusinnaavarput aamma uani Clara Nielsen siuaqqavoq. Ja. Siuaqqasorujussuulluni aamma taanna nalilersuassaavoq pisariaqarpoq taamarsuaq. Ja. Ja. Nivi Wiele, soorlu aatsaat seniorini takullugu meeraasoq inuusuttuaraasoq, maani Nuummi unammisartuusoq takusaqarnikuuarput. Soorlulu aamma sivisulaartumik assammik arsartanngereerluni uteqqittoq. Minut sisamat umiaataapput. Nummer 21, K-33 isertinneqarsimavoq Marie Grubbe. Mia E. Rasmussen, periarfissarsiorpoq. Aamma sikkerpat aatsaat arsaq tunniunneqassaaq. Marie Grubbe, Bibi Lund Kielsen, Mia E. Rasmussen, kisianni Kara Nielsenimit arsaq tiguneqarpoq. Mia driblerniarnerani arsaq tiguamiuk aammalu ingerlaannaq siumut navianakaammat inissaq atorluarlugu. Suu. Nuup isertitaasa 16-issaa isertippaa. Uani Clara piareersimaffigilluarsimavaa Mia arsaq tutsinnissaa, tassanilu assorujussuaq aqqaanngikkaluarluni arsaq pissarsiaralugu. Ja. Kertaaq Ingemann Geisler iserteqqinneqarpoq, minut pingasuujunnaarput immikkoortumi siullermi. Mia E. Rasmussen. Kertaaq Ingemann Geisler. 3 meter, K-33-mut. Periarfissarsioqqipput K-33-miut, Kertaaq Ingemann Geisler, Bibi Lund Kielsen, Mia E. Rasmussen. Malunnarpoq Nuummiut uani bakkimi assersuisui arsaq malillugu siuapiloqattaarnerat K-33 akunnattuussutigillattaarpaa. Takusinnaavarput Sanna killinganiittoq. Niarpappoq team timeout Nuuk. Tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersut. Imatut inissippugut Maannguaq, Milla, Clara, Rikke, qanoq Emilie. Taava Nanna pause. Eller, taava forsvarimi Emilie, frem og tilbage, frem og tilbage, eller hele tiden. Taava angribimi Barca højre. Streg kungajillugu. Milla taanna kingullermik atuarpoq. Ila, qaammaqqissaanissaq taanna. Aap. Tassa. Yes. Aap. Suu. Forsvarsmæssigt. Forsvarsmæssigt. Det er blevet bedre, efter de begyndte at skifte lidt, når de nye kommer ind igen. Nummer 10, Ronna, og hende der, der er lidt, jeg ved ikke, hvad hun hedder, men hun er også meget atletisk. Det går hurtigt. Sørg for at lukke sammen i midten. Jeg har ikke set dem spille den ud i venstre fløj endnu, som jeg sagde. Nu må du bakke lidt mere op. Tving dem til at spille den ud til en. Jeg vil gerne have en til at afslutte. Bak lidt mere op. Tassa saassussinermi Noah John Davidsenip eqqaavaa ukua isumaqatigiissutit ingerlannissaat. Aap, Barcelona højre eqqaallatsiarneqarpaluppoq. Tassani titarnerup killinganiittoq tikkuarnermini inissippaa sumi inissisimassanersoq, taava Milla arlaannik iliuuseqartussatut, måleriartussatulluunniit taakkartorlugu. Taava assersuinermi eqqaaneqarpoq una Talerpiata tungaani isertitseqattaarfiginikuusaanni titarnerup killinganut, titarnerup sinaanut tunniut tikkusunnerulerigaat ilummut appakaanneraninngaanniit. Aap, una saamiata tungaani isuani arsartoq iluamik suli isertitseriarsimanngitsoq maluginiarsimavaa taanna Nuunu uunga bakkip tungaanut ikiuunnerunissaa taakkartorneqarluni. Kataaq. Titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Nuunu Maria Lukassen aamma sukkasuumik siumut. Periarfissarsigaluarput. Arsaq immaqa tigummeqqaarnerulaarsinnaavaat ingerlaannaq måleriarnani. Aaja, qanoq iliuuseqarnersoq takoqqaarlugu. Aap, uani aamma fløjimi måleriartuusoq arsaq pissarsiarigamiuk løbebane qanoq periarfissaq minnerpaanngoreersoq taamatut oqaraanni. Immaqa 3 meter sioqqulluguluunniit arsaq piguniuk målmandi qiviaqqaarsinnaallugu periarfissarlu annertuneq immaqa pissarsiarisinnaagaluarpaa arsaq tiguiarsimasuuguniuk. Suu, tassa sekundit 20 sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Mia Egede Rasmussen. Sandra Rudbergimilli asserneqarpoq. Kataaq. Aamma isertitseriaraluarpoq. Sekundit qulinnanngorput atorluarsinnaanerpaat, aammalumi atorluarpaat, Nuummiut oqaluuterujoortut. Aap, tikkumanatik. Taakku sekundit kingulliit. Ui, ala. Forsvarit piareersimasussaagaluarput tassani ila. Tassani, akua, ja, imminnut imaattorujoorput uffa sekundialuinnanngortut. Aap, tassani piareersimaannaavinnissaq taavalu. Ja. Immaqa gamifiernissaq. Ja. Tassani naammassinissaanut utaqqilaarsimasinnaagaluarpaat. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat Nuuk K-33 unammineranni maanngaanniit aallakaatissanerput nangeqqissavarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.